Nyob zoo na, hnub no pab me nyuam no yuav tiv dlaum tsaib no na. Tiv dlaum mus tsis sau ntxiv mas yuav muab khoom plig no. Yuav muab khoom plig rau ntsug kuv peb xauj moog na cov phooj ywg, saib leej twg tus number ib na. Moog leej twg moog tej lub. Tuav los cov qab moog na. Puab ceev xwb. Yog mas dlaum tus ko lub, dlaum tus sab tim lub xwb. Tam seb puas mus tsis sau lub ntxiv, sau thooj tsaib lub xwb. Kawg. Muab tawm sau thooj tsaib los muab ob txheeb nyiaj lawm. Kiag ua ceev tag kaum, pub koj lawm. Leej twg ua ntev thev pag txwj yuav lawm. Xub tiv dlaum tsaib lauj. Kiag, xub tiv dlaum tsaib. Txhob tuam ub tuam no dlaum kawg xwb. Tshuav leej twg number ib, dlha moog dlha ceev li ntxov. Peem no, ua ceev tag yam. Puab tau dlha. Kiag, tus no heev them tag. Txhob tuaj tus no koj xwb teev. Kiag, tus no yuav tau leej ib tag xwb. Tau, tsum tau lawm. Ib txoj so tam tsawb lug. Kiag, tus no heev them. Tau lug, tau lug, nqis lug, nqis lug, tsawb lug lawm, tsawb lug lawm, tsawb lug lawm. Ob txheeb nyiaj. Tus no heev them. Kiag, kiag, fuam koj fuam. Kiag, kiag, kuv tus tiag thiab. Kiag, kuv tus yeej hab. Kiag, puab fis li fuam. Puab fis li na. Kiag, peb mus tus tsaib koj cov mov hauv no lawm. Tiag lawm. Kiag, fuam tau tag xwb lawm. Kiag heev them tau. Yuav tau tsaib no tag xwb lawm. Heev them tau. Ua zoo, ua zoo, ua zoo. Kiag, ob tug tau ob txheeb lawm. Ob tug yeej. Kiag, tau. Kiag, heev them tag los. Kiag. Tshav tus koj poob li tag, yuav poob mas. Poob li tag los, poob li tag los, poob li tag los. Kiag los, tsawb lug tag lauj. Kiag lawm. Dlaum tag tus no mas dlaum tus ntse ntse. Qhov tseeb ntawd lawm, ua tseeb ntse lawm. Lawm ua tseeb ntawd dlaum koj tej koj mog lawm. Peb tug yeej a, peb tau rau tsheej. Yeej ntxhais tsis tau no tag yeej. Leej xwb peb xwb lawm thiab, tag zus thiab leej a. Leej tso tes xwb. Tuab plag xwb tsis tau mas su lawm. Leej ntxhais leej peb xwb tag leej. Cov nyuam no xub tiv dlaum mus tsis sau tus, sau thooj tsaib sau mas li tus number ib. Tsis tau li tag. Tau los tsis tau ces su los lawm, tsug tiag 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 tiag. Tag kuv tus me poj tiag kaj sab, kuv tus kaj sab tag ua tseeb puas nyiam dlaim me tiag. Xwb tuam ub tuam no lawm. Dlaum ua tsis sau tus tsaib tau ces. Ua peb xwb tiag tag, xub tiv dlaum tsaib, yog peb tsib sab tag ua dlaum ua tsib. Koj puas tau lawm tiag? Koj puas tau lawm? Dlaum xwb, dlaum xwb, yuav tau nyiaj tag. Xub tiv, tus thab tooj tsaib mas heev them tag los. Ua peb xwb tiag tag. Puas tau sawv sawv me tiag? Me tiag, puas tau sawv sawv? Xwb Tsis tau. Tau kas yuav li xwb kas. Leej dlaus hab, tub dlaus na. Leej dlaus hab. Tuav tes koj plag poob tes koj lug. Tuav tes koj ua yam no ncuav mus. Muaj peev xwm thim tas tus no tsis yeem xu, tus no yuav xub tw rau quav yeej. Tes mus ntxiv los xu me teb. Tes mus hab. Has ntxov ntxov, has ntxov ntxov peb has no. Tes mus hab os. Yog tus tau tas lawm, tus no heev thim tas. Tus no heev thim tas lawm, tus no mas nto sau ntxiv lawm. Muab los sau cov ntxiv ua li vwm. Koj me ib tim mas muab los sau ua li hab teev nkawd. Heev thim tas. Tus no mas heev tshaj plaws li. Mus los sau ua li, mus los sau ua li. Mus xwb, tuav los cov koj mus sau ua. Tuav los cov tsis koj mus. Has tsis poob li mus tau them. Mus ke sau ua, yuav li koj xwb. Tau plag, tau plag, tau plag, tau plag. Tau pub pob tw na. Kev lawm twb tab thib mas tha tsis ntxwb. Kev ua tus phav xwb. Hleb koj khoom, hleb koj khoom, hleb koj khoom, hleb koj khoom. Hleb koj khoom. Tha tsis ntxwb. Puas tau me tau? Kev na. Kev, tus muaj peev xwm tiag. Kev, kev heev tiag. Kev, puas yuav nyiam li tau? Puas yuav nyiam? Yuav mas tau sau. Kev puas yuav nyiam na? Yuav, yuav mas xwb tau mus. Tau yuav mas tau. Tsis yuav, tsis yuav nqe, tsis yuav nqe. Tus no saib tso tsev tsis yuav nyiam. Kev, tsis yuav nyiam, tsis yuav nyiam, tsis yuav nyiam, tsuj khoom lawm. Tso khoom, tso khoom. Tau kiag ntawm koj sau. Tuav tej ko moog li vwm. Kev, koj tsis ntxawm, tag tsis ntxawm. Koj saib twg nto sau ntxwb. Kev, ha. Tus ko plaub txheej lawm. Saib xav nyob tso tseg tag las. Puas yuav na xeeb? Yuav xwb. Rov qab tso ib zag xwb hais tso. Koj ceeb me ntxov, koj ceeb ntxov. Koj poob. Lawv koj dlog ntawm dli ntawm koj, ncij ntawm koj tso sau tso ko mus tso sau yuav tsi thauv thaum vwm. Tus yeej no tau txhib xeeb na, koj tso sau tau txhib xeeb na. Heev thiab. Kev, tus ncij ntawm no mus tso sau tso tsis tsi thauv sau lug tso sau lug mas tau txhib xeeb nyiam no, nyiam nyiam lam na. Kev, tsi yuav yaj xav yas, tsi yuav, tsi yuav las, tsi yuav las. Tus kws tiv no thib las, tiv no thib dlha mas ceev ceev mas. Tus no thib las dlha ceev ceev. Tau lawm, xav yees tau ob txheej lawm. Qhov me ceev na. Kaum, ho qeb qeb kaum. Koj puas yuav nyiam me tiag? Yuav. Ha? Koj tau ob txheej xwb ha? Ob txheej tag tau ob txheej no yuav sau hab, puas yuav sau lawm? Yuav, yuav mas ua sab dlaum yog. Dlaum dlaum tus tsis na. Kaum. Kaum, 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 ua tsi muaj sawm li ne kaum. Kaum mas ev, kaum mas cug tus pog tiaj lawm. Kaum, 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 kaum. Kaum, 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 kaum. Kaus, kaus, kaus puas yuav nyiaj. Kaus, ntawm no xwb. Puas yuav nyiaj na kaus? Yuav xwb. Tsis yuav los, tsis yuav los, tsis yuav, tsw nab peb tij. Yuav tag lauj, yuav nyiaj, yuav saib dlaum tug tug tw ib plag. Xyov fuam yuav lauj. Kaus, kaus, tus no peev xwm them. Kaus, tuav tsuj tsuj, tuav tsuj tsuj puag tsuj tsuj. Kaus, lub. Kaus, kaus, tus no heev them no. Tus no yuav nto sau ntxwv daim tawv. Kaus, tus no tsuas nto sau ntxwv no. Kaus, tus tes tau tsi thawv los tag. Cov koj tuav chim chim tsi thawv koj pom, tuav tsi thawv, tuav tsi thawv koj. Koj, dlaum ntawd koj tsi sau. Tus no tsis sau, tuav tau koj tso tso. Tus no keej them tau. Kaus, tus laj no keej them tau. Tau tau. Kaus, cov phooj ywg, tus no heev them, heev them rov qab lug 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 lug. Koj mas yav tau txheeb txheeb nyiaj hab lauj, mas koom nco hab mas. Kaus, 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 lug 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 lug, lug koj taug tau koj lug koj. Lug lug lug. Tus no, tus no lug ntsa, tus no heev them cuag laj lauj, tus ko. Thaum twg tsawb lawm koj lub cov phooj ywg, thaum twg tsawb koj, ho ntawm hauv paug koj tuaj, dlaim ntawm koj lug ntawm koj. Ua ntsuj ntawm no koj tsi sau cov phooj ywg, tus no keej kawg. Tus twg mas dlha tsi na. Kawg, tsam no tus no mas tsi zoo saib, tus no rov qab dlaum dlua lauj. Kawg, kawg, thaum twg tsawb yag yag ntawd tsi sau. Kawg, kawg, kawg. Peb xib tw dlaum tsawb no. Kawg, heev them. Puas tau na leej, puas yuav nyiaj leej? Kawg, leej mas peev xwm them tas sub lawm, tus leej, kawg, leej heev them tas. Cov no leej heev tshaj plaws lawm. Kawg, leej heev them tas sub lawm, zam no tus no nto sau sau ntxwv. Tus no npawg ib, kawg, tus no heev them tas lawm. Tus no mas heev them tas. Ntsis los sau ua, mus sau tus tsi thov zaj lug sau lug. Kawg, poob tau, koj ces yuav li koj tsi rov qab lug es tau nyiaj lauj, meb ob tug yeej lauj. Peeb meb sib lauj. Tus me ntxhais no, luag ntxov ntxov li kuv sab nyiam. Kiag na, puas sab me tiag? Me tiag, me tiag puas sab? Puas sab? Kiag na, puas yam tsev na? Ha? Tus no tas tsis yuav nyiaj no, tab tom yog tus rov qab tag tag, tus no rov qab yuav nyiaj hab. Kawg, kawg, kawg. Puas yuav nyiaj no me tiag? Thaj yuav ces nqes lug lawm. Tsis yuav los nqes lug, tus no nws tas tsis yuav nyiaj no. Sab them. Ces zaj xub tw lug saum li no na, zaj no zaj ob cov phooj ywg.